Ya papa. Papa. Ne ana noli mundu mukhulu uli mukhwasi nakhubirisamo tsimoni ta. Eh, iliwo iliwo shindu shindambisile. Eh. Eh. Nyo khungupila khasi murwe ninyukhilemo. Babandu bano bacheni bacheniya yingo. Wetsile wamuwa shirifwa shositsana wamusaliye rano. Ingokho mbo ya automatically mucheni nga witsile uli khumusalila niyo tsinyi tsa hangu. Ne shindu shindu shekhusala engokho shishamawa. Bali mucheni undi khumusalila engokho. Ate mwabene yango niyo mweya kamasilyo engokho. Ari luka mwafunikha mwaliye bile. Ate omucheni automatically ni khuliya nindilo. Ari ni khandu khekhura enindilo musani yomucheni. Ate mukhwasi nga mukhwa nashalilewo inindilo niyo eba yonyene mupahuli. Ilimo supu, ilimo supu. Eh, ari tsingokho tsiramile tsaba mudishi. Itsi tsingokho ta, bisitsa tsinyama tse tsingokho, bisitsa byengokho. Isho ingokho ebe imbufu. Eh, bisitsa byengokho byaba mulwayo nabyo. Ne shindu isho niyo shikhulu ta. Ishindu syomundu wachenile, washimanyile ori mungo muno ingokho esi basaliye iliwo babene abachira bachitsowesa khukhwama anywenywe. Ashirekerere? Bachitsowesa bachilisa bulayi bachikanga nga yalwalile khakhoya bachiwa enjaye. Byawona. Yola mumbuka esoni mumbuka eye khulimana butama amulisa amulisa wachifunia shiwotso wachibikhamo ikhatsa khulya bimuli bya nani bya nabutama wabene lukamba chipa bachifuna khumukongo. Automatically. Isho shosi wachirabilila. Paka okhwola khumbuka esi omucheni yitsiye mwachisala. Ne muchisalile busa muchituya mwachisala ta iliwo abana bakhole shi? Bachitimisile. Bachitimisile. Ango. Very good. Mwana atima ati wamanya ingokho etime khupaka makone khupaka makone. Paka yole iwelanga embwa. Paka nyene yatima ere ikayile mutsu isi ikonatsa nenga niye silubambululi. Niye silubambululi sikwa chiso kumumeme kuli. Bas mwachiyamba abana bachikhola bachisala. Bana nga bachisalile ni khufura khufura ingokho achimalakho kamoya shili shangu ni kametsi kamatekhe ta. Kametsi kamatekhe kamala. Ate chizibu nabi mushalo khufura ingokho nga murambisa ametsi amatekhe. Paka muchifura busa. Icho icho bona ngo khufura oro ingokho. Chimisasi oba ta bikhobolo bilala byatsilia ni kamoya. Eh, nga abebe nyana, bebe shili nyana. Ari shindu shikhulu ni shoshi. Wamurera wa mucheni wamurera biwande byengokho musani mupahuli wamuwa ni supu ni nindilo. Walya busa ni busonyi buba khubikumba bi. Bengokho ebe yasi. Ni busonyi bubu. Busonyi buno bu bu bururukunyu buba khumakumba abo. Buyilili bu busonyi busonyi. Khayilili khaba na yashifuba. Khasonyi khasonyi khalungu. Khalungu khalungu. Ne khawola. Wapupunya. Khaswaka na wasusuna wasusuna ni bu ni butsiba buba muikumba butsiba bubwengokho buba muikumba bukarimo. Nobwana bwe mushalo buchesi. Niyo khikula olutsi khababe khakhwishenga bunya bwasindikhana. Bwasindikhana khakhakwe khali ndekhule. Ishenga paka nimbo lyana lyaulengalenga amasika. Ari bubolana pa mai. Mai wenya papa bamaiyo. Na uli khupapa ta uli khumucheni. Oh. Wamala walya ingokho yositsana wachimalawo. Wala khumanya ori iliwo babatekhele iliwo esi barumane nayiguta khwiduka wengokho esi bakholeshi esi bakhukhuweye musani ita. Ni bukumba wapupuna wewambasa ori babandu batimisile ingokho bafura niyo baliye. Ate bacheni balala ni bini babareramo. Shafundu yashiri waliye buli shindu shosana lukano nga waramisile wamala walanga ari bale bulikho ni dishi isutilemo luwande luramile elu oba shikongo shiri. Uri abandu baba. Waba wayayile wasengokho. Washibone wabone wabone bukama usu. Makhwasi watondo tsisonga tsibule khwatsiuliye. Ne ingokho yosalile ni shigendelwa shiloma shiri ne olya bamayi obata bamayi no balala bakarangarana. Akakhela nyuma nimulinda tsinye tsinama tsosana khumetsi nimulinda tsinye tsinama khumetsi nimulinda nimulye. Mwabe. Iyo mayi muchesi. Niwakhubipinga omunyoro. Oh, automatically. Nari khumanyoro khumanyoro artistically khusharinga khunywalanga khabala alo na buzabiru. Itsa khubona. Wamufurira khapisi. Wamuwakho wamuyaro nimalikele mwana akhola shi. Ana. Ata khana khachesi no khikhalao. Khikhalao khalilao. Khawona ori tsa tsemwila. Haramao. Mbanga khatsiye bulayi we wamotsa khwishenga bacheni nga bakhulya. Ne abone papa. Uchoka wawuliye maya khukanikhile tayari. Balebe nimulinde mukhapapara khulya tawe. Mucheni anamala khulya nkanashe naramisekho mukhole murye mulye. Nela paka umukhumama wiyongela wa. Paka wanywa ni supu. Ni ni supu asupu bulala asabila ali wiha ninano.